Leḥbab i d-iṭṭalayen ɣer nnuba-agi-nneɣ, tadwilt n lxir, nettmenni-tt. Ay aytmaten, a taysetmatin, azul fell-awen, sslam n Ṛebbi fell-awen. Neẓra-d deg nnuba iɛeddan ahellil amezwaru. Nenna-aɣ-d belli ihellilen d icewwiqen yellan deg tektubt n Sidna Ɛisa, la Bible, anda lanbiya, kra n lanbiya, akka am Dawed, i d-ihedṛen ɣef leɛtab-ines, i d-iheddren ɣef yeɛdawen-is, anda nniḍen daɣen i d-ihder, anda i yeḥmed Ṛebbi, icekkeṛ-it. Ihellilen llan 150 ihellilen icewwiqen deg wawal n Ṛebbi. Mkul ahellil ihder-d f kra. Tikwal d annuz, yeɛni d lɛibada, l'adoration. Tikwal ihedder-d f temɣer n Sidi Ṛebbi, u tikwal ihedder-d ɣef yemcumen, tikwal ihedder-d f iḥeqqiyen, amek i ten-ittsellik Sidi Ṛebbi, u tikwal ihedder-d daɣen ɣef leɛtab d ara d-iḍrun ar zdat. Ɣef wayagi, ass-agi-ni ad nɣer ahellil wis 8. Ahellil wis 8 ihedder-d ɣef leɛǧayeb n Sidi Ṛebbi, lexdayem-ines, f idurar, d wayen merra i nettwali, itran, aggur, iṭij, ayagi merra nettwali-t. Win i d-iketben akka ahellil-agi wis 8, ihedder-d f wayen i d-ixdem Sidi Ṛebbi subḥanu. Sidi Ṛebbi yenna-d deg wawal-is, segmi n nnbi akked agellid Dawed, asmi Dawed yeṭṭalay igenwan, yettwali idurar, yenna-yas: "A Sidi Ṛebbi, a Ssid-nneɣ. A Sidi Ṛebbi, a Ssid-nneɣ. Acḥal meqqer yisem-ik di ddunit merra. Lɛaḍima-inek seg igenwan. Lɛaḍima-inek seg igenwan. Seg yimawen n warrac akked wid itteṭṭḍen, tessufɣeḍ-d leḥmadi i wakken ad tderɛeḍ imi n yeɛdawen-ik. Tebniḍ, txedmeḍ-asen i yeɛdawen-ik takmamt." Yenna-d: "Mi ara mmuqleɣ igenwan d lexdima n ifassen-ik, aggur d yitran i tḍelqeḍ deg igenwan, d acu-t bunadem, d acu-t wemdan i wakken ad tt-id-temmektiḍ? Txelqeḍ-t-id s cwiṭ ddaw Ṛebbi. Tefkiḍ-as-d lɛezz, tefkiḍ-as-d lǧehd, terriḍ kullec ddaw iḍarren-is." I d-yenna deg wawal-is, d ulli, d izgaren, d lehwayec, d ifrax, d lewḥuc yellan deg lqaɛa, d lewḥuc yellan deg lebḥer. Merra terriḍ-ten-id ar ddaw ifassen-is. A Sidi Ṛebbi, a Ssid-nneɣ, acḥal meqqer yisem-ik di ddunit merra. Tamurt-nneɣ, tamurt n Leqbayel, yeɛni mačči ḥaca tamurt n Leqbayel, ula d tamurt-nneɣ Lezzayer, deg Lmerruk, Tunes, tamurt icebḥen mliḥ. Akken yettɣenni tinwa-yaw d Akli Ḥyaten i yeqqaren: "A tamurt-iw, tamurt idurar. A tamurt-iw, tamurt idurar, ay tcebḥeḍ s ideflawen." Ɣef wayagi-nni, imi ara nṭil igenwan, imi ara nṭil itran, imi ara nṭil idurar, Ǧerǧer, Akeffadu, imi ara nṭil adrar, asif n Sidi Ɛic, akked tdurar-nni, ad netɛeǧǧeb. A Sidi Ṛebbi, i meqqer, i meqqer lɛaḍima-inek, i meqqer yisem-ik, i meqqret tezmert-ik. S wayagi-nni i nezmer ad nwali belli Sidi Ṛebbi yella. Daɣenni, s wayagi i nezmer daɣen ad nwali belli Sidi Ṛebbi yezmer ad aɣ-iɛiwen deg wussan-nneɣ, deg leɛtab-nneɣ. Ma yella idurar akken ma llan, ixleq-iten-id lɛaḍima-ines. Ar ass-agi-nni mazal rsen u mazal zgan. Acḥal nekni, nekni s bnadem i d-ixleq ɣer ṣṣura-ines. Tazmert n Ṛebbi nezmer ad tt-nwali deg wayen yellan, deg idurar, d itran, nezmer ad tt-nwali deg lewḥuc, nezmer ad tt-nwali deg ifrax, nezmer ad tt-nwali deg tweṭṭuft yellan d tamecṭiṭuḥt akk-ya. Ula daɣen wayen ur nettwali ara s wallen-nneɣ, Sidi Ṛebbi ixleq-it-id. Sidi Ṛebbi issken-d acḥal tazmert-is, acḥal tamusni-ines i meqqret, acḥal tazmert-ines i meqqret. D ayen i d-yenna dagini, a Sidi Ṛebbi, a Ssid-nneɣ. Meɛna Ṛebbi-yagini ur yelli ara kan d Ṛebbi i d-ixelqen ddunit yebɛed fell-aneɣ. Lameɛna d Ṛebbi-tneɣ nekni. D Ṛebbi-tneɣ i d aɣ-d-ixelqen, d Illu-nneɣ i d aɣ-d-ixelqen. Mačči d Ṛebbi ur nessin ara, mačči d Ṛebbi ibeɛden fell-aneɣ, lameɛna d Ṛebbi i d-iqerben ar ɣur-neɣ. Iqerreb-d ar ɣur-neɣ, iqerreb-d ar ɣur-k, iqerreb-d ar ɣur-m. Mačči d Ṛebbi i d-ixelqen idurar, i d-ixelqen ifrax, i d-ixelqen ijudar, i d-ixelqen izmawen, i d-ixelqen ṣṣeḥra, i d-ixelqen, lameɛna d Ṛebbi daɣen i d aɣ-d-ixelqen. Yessen-aɣ s yisem-nneɣ. Yessen-ik, yessen-ikem s yisem-im. U yenna-d dagini, d acu-t wemdan? D acu-t wemdan i wakken ad t-id-temmektiḍ? Yeɛni d tidet. Imi ara nṭil, imi ara tiliḍ deg udrar, imi ara tiliḍ sufell n udrar, ad teṭṭileḍ d akessar, neɣ imi ara tiliḍ i ukessar, ad teṭṭileḍ ɣer udrar. Bunadem ad t-ikcem lxucuɛ. Bunadem ad iwali iman-is d amecṭiṭuḥ akk, akk, akk. Lameɛna, Sidi Ṛebbi yenna-d deg wawal-is, d acu-t bunadem, d acu-t mmi-s n bunadem, i wakken ad t-id-temmektiḍ? Lameɛna tamkant i d aɣ-d-ifka Sidi Ṛebbi, d tamkant ɛlayen mliḥ, mliḥ. Yenna-d belli ixleq-it-id s cwiṭ ddaw Ṛebbi. S cwiṭ ddaw Ṛebbi. Ṛebbi deg lekmal-ines, deg taččart-ines, ixleq-d bunadem cwiṭ akka ddaw-as. Yenna-d daɣen amek i ddaw-a n Sidi Ṛebbi, imi ad nini ddaw n Sidi Ṛebbi, mačči lmeɛna-ines belli nekni nezmer ad nexleq, neɣ mačči d annect-nni. Nṭil, ayen i d as-d-ifka Sidi Ṛebbi i bunadem, ayen yesɛa Sidi Ṛebbi deg ṣṣifat-ines, yefka-ten-id daɣen i bunadem. Yerra-d ar ddaw uḍar-is. D lewḥuc akken llan, d ifrax akken llan. Ass-agini, nettwali belli llan lɣaci yulin ar igenni. Llan lɣaci yellan imusnawen, d Marikan neɣ d Rrus, akked wid yellan deg Uṛupa, ulin ar igenwan. Menhu-ten? D imdanen. D imdanen s sin iḍarren, sin ifassen, s yiwen uqerruy, s yiwet tinzert. Lameɛna Sidi Ṛebbi yefka-yasen-d tiselṭent i wakken-nni ad alin ar igenwan. U Sidi Ṛebbi yenna-d daɣen deg wawal-is, yerra-d kullec ddaw iḍarren-is. Imi ara nṭil, d acu-t bunadem d amecṭiṭuḥ s zdat n yizem? Lameɛna izem yefka-yas Ṛebbi i wakken-nni ad isɛu lxucuɛ ar bunadem. Ɣef wayagi-nni i d-yenna, ɣas ma yella ddunit akken tella, lameɛna yenna-d belli Sidi Ṛebbi ixleq-d bunadem, u yefka-yas-d bunadem, yefka-yas-d i bunadem tiselṭent, yefka-yas-d lɛezz, yefka-yas-d lḥurma, yefka-yas-d leqder. Ixleq-aɣ-d Sidi Ṛebbi ɣer ṣṣura-ines. Asmi d-ixleq Sidi Ṛebbi Adam d Ḥewwa, ur ten-id-ixliq ara am lewḥuc, neɣ ixleq-iten-id ɣer ṣṣura-ines. Lmeɛna-ines mačči Sidi Ṛebbi d tallen d izerqaqen, axenfuc d awezzlan, yelha, meqqer, meẓẓi, mačči d ayagini i d lmeɛna-ines. Ṣṣifat n Sidi Ṛebbi d ṣṣifat n ṛṛuḥ, n tḥulfa, n ṣṣifat, akken ad nini, psychologique, tnefsit. Imi ara nṭil Sidi Ṛebbi d win yesɛan tazmert i wakken ad d-ixleq. Sidi Ṛebbi yesɛa tamusni. Sidi Ṛebbi yesɛa leḥnana. Sidi Ṛebbi yebɣa ad yettwaqader. Sidi Ṛebbi yesɛa tazmert. Tigini daɣen yefka-yasent-id i bunadem. Yefka-yas tazmert. Nwala-ten lɣaci ttalin ar igenwan. Zman yenna-d yiwen wemɣar ɣur-neɣ, deg taddart-nneɣ, asmi i yulin Rrus akked Marikan, msalamen deg igenwan, deg igenni, ɣef waggur, msalamen, act-nni hedren deg ṛṛadyu, hedren deg tilifizyu, hedren deg lǧernan. Amɣar-nni, tin waya aseggas 78 neɣ acu, 78, 79. Argaz-nni, netta yexdem zzman, yexdem deg Fransa, meɛna yeqqel yesɛa la retraite, yesɛa pension, yeqqel ar tmurt. Yenna-d, d lmuḥal umneɣ belli amdan yuli ar igenni. Yeqqar-d belli nutni d ccwaṭen. Meɛna, d tidet, lɣaci ulin ar waggur. Imarant daɣen deg tmusni i d-ifka Sidi Ṛebbi i ṭṭebbat. Deg tmusni i d-ifka Sidi Ṛebbi i wid ixeddmen leḥsab, i wid ixeddmen la physique, la chimie, tamusni n ṭṭebba. Ifka-yasen-d i wakken ad sɛun tamusni tameqqrant. Lmal ur sɛin ara tamusni. Lmalayek ur sɛint ara tamusni i deg yesɛa bunadem. Ɣef wayagi, yenna-d Sidi Ṛebbi, d acu-t bunadem? D acu-t i wakken ad tt-id-temmektiḍ? Imi ara teṭṭilleḍ ar wayen i d-ixleq Sidi Ṛebbi, imi ara teṭṭilleḍ ar wemdan, d ulac akk ya. Lameɛna, Sidi Ṛebbi yefka-yas-d leqder, yefka-yas-d tamusni, yefka-yas-d ṣṣifat-ines yellan ɣer Sidi Ṛebbi, isers-itent-id deg bunadem. Ɣef wayagi i d-ifka, i d-yenna belli amdan ixleq-it-id Ṛebbi s cwiṭ ddaw Ṛebbi. Ṛebbi yeččur ddunit. Ṛebbi, anda tebɣuḍ truḥeḍ, anda tebɣuḍ teffreḍ, Sidi Ṛebbi yettwali-yaɣ-d, Sidi Ṛebbi yeẓra-yaɣ-d. Lameɛna, Sidi Ṛebbi yesɛa lextyar, yesɛa tiferni. Bunadem yefka-yas daɣen tiferni. Bunadem yesɛa tazmert i wakken ad ihder, i wakken ad yesɛu tamusni, i wakken ddunit, yeɛni, ad tt-id-yerr ar ddaw uḍar-is. Dompter. Ad tt-id-yerr am wakken xeddmen akken deg ssirk, d ursu neɣ d izem neɣ acu, ad t-id-yerr bunadem-nni, ad t-id-yerr ar ddaw uḍar-is. Akken daɣen tazmert i d-ifka Sidi Ṛebbi i bunadem. Winna-d, a Sidi Ṛebbi, acḥal meqqreḍ yisem-ik di ddunit merra. A Sidi Ṛebbi, a Ssid-nneɣ, acḥal meqqer yisem-ik di ddunit merra. Lɛaḍima-k tekka-d sennig igenwan. Seg yimawen n warrac akked wid itteṭṭḍen, tbekkmeḍ ixṣimen-ik. Mi ara muqleɣ igenwan, lɛaḍima, lexdima n ifassen-ik, aggur akked yitran i tzerɛeḍ deg igenwan, u tenniḍ deg wawal-ik, a Sidi Ṛebbi, d acu-t wemdan i wakken-nni ad tt-id-temmektiḍ? D acu-t wemdan i wakken-nni ad tt-id-temmektiḍ? Aytmaten, a taysetmatin, tazmert i d aɣ-d-ifka Ṛebbi s lɣaci, d imdanen, d irgazen, d lxalat, yefka-yaɣ-tt-id i wakken-nni ad t-nissin. Yefka-yaɣ-tt-id i wakken-nni ad t-nẓer belli netta d agellid-nneɣ. Ur d aɣ-tt-id-ifka ara i wakken-nni ad nili nnig-s, ur d aɣ-tt-id-ifka ara i wakken-nni ad nili d uqbiḥen ar ɣur-s, yefka-yaɣ-tt-id i wakken-nni ad t-nissin. Ad nissin Sidi Ṛebbi. Ad aɣ-d-ifk Ṛebbi tamusni-ines ad t-nissin. Ad t-nḍuɛ, wa naɣ awal-is. Sidi Ṛebbi yefka-yaɣ-d tazmert i wakken ad t-nissin deg ddunit merra. A leḥbab, neḍmeɛ deg Ṛebbi daɣen ad txemmem. Kunwi ma yella ur tuminem ara, mazal ur tuminem ara s ugellid Sidna Ɛisa Lmasiḥ, neḍmeɛ deg Ṛebbi ad txemmem ar wayagi-nni. Xaṭer Sidi Ṛebbi ixleq-iken-id ar ṣṣura-ines. U Sidna Ɛisa Lmasiḥ yusa-d d amdan am nekni ɣer ṣṣura-nneɣ. Nettsaram deg Ṛebbi i wakken Sidi Ṛebbi ad ken-ibarek, i wakken Sidi Ṛebbi ad d-illi ulawen-nwen, ad t-tissinemt, ad ikcem lferḥ-ines, i wakken ad tɛebdemt d agellid-nwen, d agellid-nneɣ, d Ṛebbi-twen, d Ṛebbi-tneɣ. A Sidi Ṛebbi, akken i d-yenna wawal-ik, a Ssid-nneɣ. Mačči d Ṛebbi yeffren, d Ṛebbi i d-iqerben ar ɣur-neɣ. Aytmaten, taytmatin, neḍmeɛ deg Ṛebbi tesɛeddam taswiɛt yelhan, u neḍmeɛ deg Ṛebbi daɣen tettwabarkem. Neǧǧa-ken di lehna, ar tikkelt nniḍen, ma yebɣa Ṛebbi.